North East la leading store, Sohum Shop, kuntu ekta mega family store ase, etu aji retired Principal Chief Conservator of Forest and Principal Secretary Thepfulhovi Solo pra inaugurate kuri dise. Aji Dimapur te khulia dukan tu Sohum Shop laga North East te seventh branch ase. Store laga team leader pra Hornbill TV ke kotha koa homoi eneka store aha nimite Naga youths khan bi employment pai ase koise. Sohum Shop pra Mother's Day nimite selected items khan te bi discount di ase koise. A very good morning to every one of you. It's such a pleasure to welcome you to this grand opening. I'll read the Bible passage and we'll invoke the presence of God and we'll continue with the ribbon cutting. Psalms 127. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. In vain you rise early and stay up late, toiling for food to eat, but he grants sleep to those he loves. Children are a heritage from the Lord, offspring a reward from him. Like arrows in the hands of warrior are children born in one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend with their opponents in court. I want to say a few words. Yes, sir. We are happy and very happy this morning to be here so that you are opening a decent, hopeful shop in the city. You will be finding difficulties because in Nagaland there are so many governments and therefore there will be a lot of taxes. But don't worry, it will be all right as time goes. And this is a great day for us, for the family, for my son-in-law and his family, his youngest daughter, and because a new name with beautiful golden alphabet, Sohum, is written. Our pastor has already beseeched the Creator for blessings to Bohu. I, Bohu. Sohum, Sohum, Sohum. I am very glad, and I also want to say that I bless Sohum. And I cut the ribbon. I will cut quite a few of the taxes in Nagaland. Tai bi moikhan logote etu Sohum la showroom laga details khan janibo karne yate moikhan logote khota kobole yate team leader ekta ase. To sir, thank you so much moikhan ke khota koa nimne. To etu store la olop moikhan la viewers khan ke bi kobo paribo, etu store what does it offer aro kineka etu store pra kineka alag ase, dusra store pra kineka alag ase? Thank you so much, Hornbill TV. Apni khan aha karne apni khan ke bishi thanks ase. And then moikhan la store laga offer to bishi thaki ase. We have up to 65% off ase. Even we have on sunglass and perfume, and then we have on watches, Fossil, Armani, Nautica, etu khan sob bi ase etu karne. Price range koise koile to price range to etu depends to watch ase, means brand ase, and then sob manu bi lobole para, iman high la bi nohoi, iman komti la bi nohoi, sob middle la ase, etu karne sob manu bi lobole para laga thaki ase. Aro sir, ekta khudibole mon ja toh, enika showroom dangor Dimapur te, Nagaland te enika aha toh, moikhan ek kisim toh employment khan karne bi, moikhan Naga employee khan karne bi ekta generate kore na employment. Toh yate so far moikhan Naga manu khan staff kiman ase yate? Acha, etu ami khan yate etu Sohum te employers khan tu total 120 staff ase, including housekeeping and security milai na 125 upor ase. And then moikhan Nagaland te tu dangor dangor store bi ase, hoile bi moi dekhia tu etu he sobse dangor hobo niki bhabna kuri ase, because etu tinta floor ase, and then ground floor tu home decor khan ase, and then lingerie khan ase, and then first floor tu men's wear and ladies wear and then footwear ase, and then second floor kids wear, stationery, and then western wear ase. To yate dikha nishina moikhan etu Sohum la store te yate young Naga employees khan bi dikhi pai ase. To tai bi tahan logot bi khota koi sabo. To sir, apni khan bi kinika lagi ase as an employee yate join kuri kena? Moikhan toh like eta bishi bhal lagi ase, kile Dimapur te toh first mall ase, like every brand pa toh, eta tok toh kuntu bi nai, hoile bi khushi pa toh like every brand ase, like Levi's, US Polo, Park Avenue, Allen Solly, Van Heusen, aro bishi ase, kobole napara toh bhorta ase, hoile bi like aro bishi brand khan ase, ene apni khan bi ahi kena ekbar lili bi ne sai dili bi na bishi khushi pabo. Aji moikhan la grand opening ase, etu ene ahi kena ekbar sob manu sai dile toh bhal hobo koina na. To Miss, apni bi itu floor te ki offer kore men's la? Itu bi sir has already mentioned the brands. So apart from the brands, yate as a customer tahan bi ki experience kuribo paribo? Yate toh hoile footwear bi pai jabo, footwear aru undergarments khan bi ase, and Flying Machine brand khan toh, aru formal brand khan bi bishi ase, Arrow, Blackberry, etu khan bishi ase, ahina collection khan toh bhal bhal ase, sai kena lobo pari jabo. So I'm really glad to see Hornbill TV here. Well, so far I think it is one of the biggest shopping center here in Nagaland, and it's a sign of like how we are gradually developing each day, and I'm really proud of it. Well, there are lots of brands which we have not seen in the rest of the Nagaland. It's available here, and I really appreciate that. And of course, it's a bit at a higher price. Hoile bi ini occasion khan te toh nijor bi bhal para dress kurina jabo lage, kitiaba toh dam bi lagabo lage, toh aina sabi video khan te toh justice kuribo napare, toh nijor shopping kuribi, material check kuribi, ena hoina apni khan bi aina shopping kuribi. Toh yeah, they have everything here. Chutu infant para start kurina dangor manu khan sob karne ase. Toh ini ekta stop, it's like a one stop center where you stop and you get everything. Toh ena bolabole eku kam nai na, sob yate pai jabo. Toh bacha, maiki, mota sob aina yate shopping kuribi etu. Bishi bhal lagise aro saman bhal bhal khan he ase. Etu para ini apuni khan bi na ahi kena sai kena loi dibole mon ase koina koi ase. Bishi bhal bhal saman khan ase. Prices khan bi kine lagi ase, ma'am, apni? Ini thik hi lagise moi nimite. Moi bi loi kena ase. Reasonable lagise na? Oi, bishi, bishi bhal bhal saman khan ase. Okay, thank you, Hornbill TV. Moikhan lodi aha toh, moikhan toh etia grand opening thakise aji. Etu Sohum toh, Sohum it's all about, like, etu Dimapur te seven store wala ase. Ekdum, like, Dimapur, Nagaland te toh dangor wala ekta ase. etu showroom toh, aru yate etu ground floor ase, moikhan thaka toh ground floor te apni sunglasses pabo, watch pabo, pin pabo, perfume, home decor and furnishing pabo, aru premium brand bi pabo, Jack and Jones, Selected, aru Superdry khan la bi pabo. Etu bi jite aru moikhan first floor te women's laga thakibo, footwear khan, bacha laga footwear bi thakibo. Etu bi jite men's wear, formal, casual sob pai jabo, footwear bi pai jabo. Aru second floor te moikhan laga maiki laga ase, kids laga ase, ethnic wear bi pai jabo apni. Etu bi jite etia kids infant la bi ase, stationeries pabo, toys khan bi bikri kore moikhan. Aru etia offer jai ase, normal offer, aru Mother's Day la offer bi 20% ahi ase on selected item te. To etia hunishe, tahan la staff khan para bi ki koishe, to etu la store te tahan yate etia inauguration la nam para aro Mother's Day aha la nam para tahan selected items te discount bi di ase koina jani di ase. Aro etu la opor te moikhan yate experience kuribole la toh one shop center ekta nishina ase, which ajikali Dimapur te jana nishina gorom toh bishi ahe. To yate ahi kena AC te thanda te tohan whatever items you want, yate kapra para loi kena juta, maiki khan karne aro mota khan karne sob yate variety pai. To yate etu nishina yate shopping experience karne ahi kena moikhan para koile bi apna nishina, jana nishina yate shopping experience kurile ahibi. Etu showroom tu kote ase koile tu etu West Police Station la opposite te ase. Aro ahi kena tahan apni khan bi etu la shopping experience tu ahi kena feel kuribi. Etia karne imane ase. With camera person Joy, this is Rebecca for Hornbill TV, Dimapur.